Tiag, nyob zoo sawv daws na, sawv daws yom. Hnub no kuv los mas qhia nej yom, nws muaj ob peb qhov tsis teb kas tshiab tshiab yuav tawm los thiab yom, nws muaj ob qhov tsis teb kas tam sim no thiab na. Peb los mus saib tsis teb kas li ntawm no yom. Nws kuj sau tias ob tab fav xais lam. Lais kas no kuj muaj thaj tha thiab muaj xum khaub ncaws thiab muaj ob xum khaub ncaws ntawd na. Nws muaj kav thab thiab muaj aib vov xim khiav thiab nws muaj klos xim pw thiab. Peb los mus nkag saib kiag seb. Thiab nws yog muaj qhov khiav yom, yog tias nej twv yam nws twv li ib zaug 25 diamond, yog nej twv ib zaug 25 diamond nws khiav ceev dua no na, ho nws twv li tsib zaug yom 100 diamond los nws khiav ceev los nws muaj li xum khaub ncaws thiab aib vov thiab nws muaj ob xum khaub ncaws na. Nws kuj muaj thaj tha thiab nws kuj muaj xam liab na rau tsov, xam liab rau tsov. Nws twv ib zaug 25 diamond yom, nej tsis tau los mus twv los peb los mus twv kiag saib na, thiab kuv los ces kuv nuv kuv peb diamond na kuv twv tsis laib na, nej yog cov muaj diamond ntau ces los nej mam twv yom. Qhov no tsis teb kas no los kuj tawm ntev los thiab na, tsis teb kas no muaj thib 14 txog thib 20, nws kuj muaj ob qho xam liab, nws muaj ib qho yog klos xib kis pw, nws muaj ob xum khaub ncaws thiab nws kuj muaj khav thab yom, nws twv di yom. Ntawm nws muaj mus yom, nws muaj qhov nws muaj yam mus qhov no, mus ib npag 9 diamond tub pais na, ces mus nws 49 diamond tub pais ces tsis paub tub pais li, yog pes tsawg tub pais li. Qhov 49 no tawm no yog li cas pais li na, nej muaj diamond ntau nej mus rau peb saib na. Tsis teb kas nws twv phem, twv phem xws li yog twv phem 99 phem thiab laib second bond, second bond. Ho nws twv qab thib ob tias nws twv phem 399 phem thiab nws laib nab kaj yom. Ho qhov thib peb nws twv phem 999 phem thiab laib tus qis yom. Qhov no yog tsis teb kas nws twv phem tsuas muaj thib 15 txog ntua thib 17 ces nws tsis tawm no na. Qhov no yog li kloos xwb yom, nws kuj yog kom qhib kloos, kuj muaj xum khaub ncaws los, kuj muaj kloos xwb los, kuj muaj cov nab es los, kuj muaj thaj tha los, kuj muaj ob peb xum khaub ncaws zoo li no na. Qhov no los nws muaj kloos twm ib yam nkaus yom, kuj muaj kloos xwb los, kuj muaj thaj tha, kuj muaj nab kawm, kuj muaj aib vov dab tsi thiab, kuj muaj los xib kev npo, kuj muaj kloos xib kev pw los, muaj ntau na. Thiab peb saib qhov tsis teb kas kuj loj xeem pis, xws li ntawm no yom, nws kuj muaj qhov no ne. Yog no kuv lub khaws tas xwb, nws kuj muaj kom peb tawm, peb tawm qhov no ces peb khaws lawm tawm ho peb khaws, ces peb tau mus nkag mus muab cov neeg coj los tso, kuv tso no ces laib thiab no na. Muaj peb tus neeg nyob kiag nej tawm, tawm los no lawm no. Nws muaj cov token no coj los mus pauv qhov no ces nws kuj laib cov token pem no na, cov no, cov no, cov token no. Cov token no nej mus kawm hauv kuv qhia nej ntawd na. Nej yuav saib tsis teb kas li qhov no li kuv muaj li ob lub token thiab. Qhov no mas nws kuj cia kom yus los mus, kuv sib twv ob, kuv sib raug thiab, sib raug na. Qhov token no nej mus khaws yam nej mus tua npej thuj pais los muaj na, npej twg los kuj muaj thiab yom token no. Mas nws muaj ntau, muaj li ntau, nej mus khaws yeej laib kawg na. Kuv twb li kuv twb mus li pom ntau kawg na. Nej los mus twv xub khaub ncaws tham vas xub poj niam na, rau phom no kuj laib pes xuab moos na. Qhov no ces nws yam, qhov no mas tsis tau qhib os, qhov no yog yus cov token yom, qhov no yom, Nws kuj thiaj li thuj lug. Nej khaws li yam qhov no thuj lug ces khaws kom lawv nto, tas nto plaws puag pem no na, qhov ho xam piv tag nrho tas nej thiaj li los mus twv lub skin lub cas thiab hnab thiab lab ntais na, ntais no tib si na. No na, tej saib qhov no los na, tej nws muaj cov tej kas no tsis tau tuaj yom. Nws kuj ua tsis tej kas no, tej kas ntsab na, nws nyob li tam no na. Tej kas no kuj ib yam thiab yom. Nws thaum nej nkag los mas nws kuj tawm ib yam phaj no mas muaj ob peb xum na. Qhov phaj thib ob no kuj yog muaj ob peb lub hnab thiab na, phaj thib peb no kuj muaj skin board no kuj muaj li plaub tsib yam ob peb dag los sib dag thiab na. No kuv twb twv li ntawm peb zog yom, kuj yog muaj qhov no yom, yog peb link kem ntawm peb kem ntawm leb, ib qho tau kiag na, link kem rau kem ntawm leb, ib qho tau kiag na ces nws nkag li npaj cas vas na. Nej ib hnub nej mus los ev ib hnub los ev ib zaug na qhov no na. Ntawm no mas muaj li qhov no na, nkawd saib no nws kuj muaj li yam, nws kuj muaj qhov ntawd thiab yom, nej tsis tau muaj ces nej los mus sau yam qhov no ces nws kuj laij thiab. Nws kuj sau no ces nws kuj laij qhov tus kheej no los rau nej thiab na, nws muab laj ham tib si na, nws muab laj ham ntawd si qhov no yom. Nej peb los saib tsis tau kam tau pais dab tsi thiab, saib tsis tau kam tau pais xws li no na. Tsis tau kam no nws quas los tawm tshiab thiab yom. Tawm tshiab tuaj. Khiav xab kim pw no, kuj muaj li ob xub, koj niam xub txiv neej, muaj xim thoo yom, qab muaj peb xim na no. Nej tau lawm nej los mus na, nej au thiab puas lawm cov muaj li muaj ntau na. Nej peb los pw yom, peb pw kuv cov kloom xab kim pw na, li kuv muaj ob kloom yom, kuv pw kloom seb puas laib tham vas na. Laib tham vas, kuv tau xub moos thiab xav laib tham vas, tsib koom no pw tag nrho puas laib tham vas na. Laib tham vas, ok, laib tham vas na, laib tham vas na. Laib tham vas pha mab, pha mab qhov twg? Nkag saib pha mab puas no, pha mab kuj laib tham vas no thiab. Muaj qhua ntin lub, lub neej, mej ka txi npuaj neej, mej nyab npuaj neej. Laib tham vas nrab no na. Cov no ces laib tham vas ne, cov no cov laib ab lub ne cov no. Thiab peb los saib tib teb kas tshiab yom, peb los saib tib teb kas tshiab ntawd. Lawv kuj pw qhov no los li ntawd na. Ob a vub kas kuj yog li npem ob thim, ib thim plaub leeg na. Ces tua seb leej twg yeej. Nej nkag nej yeej paub yom. Nkag li ces nej thiaj paub na. Qhov no na, nws kuj yuav tawm los thib 14 xyoo txog thib 21 ces tsis tas na, ces qhov no pw na. Qhov no ib yam thiab qab no, ib yam thiab qhov xij, xij kuj tau thib 14 xyoo txog thib 31, thib 13 xyoo txog thib 31 mas thib tag na. Peb saib tib teb kas tshiab yom, yam tib teb kas xeb no na, peb sawv daws los mus saib ua ke thiab. Nej pab kov like kov tiv tam kuv thiab kov txhais kuv na. Peb los mus saib ua ke tib teb kas xeb no na. Thiab tib teb kas no kuj tawm thiab yom. Nws kuj muaj yam qhov nej pom na, tib teb kas no kuv tso nej saib yom, nws kuj tawm li los. Nws kuj muaj ua qhov no los no thiab na. No yuav tawm sai sai tam sim no yom. Kuv tawm los twb sai sai tam sim no na, qhov no kuj tawm xwb kuj muaj qhov no thiab kuj zoo kawg thiab na, qhov no yuav tawm sai sai thiab na. Tib teb kas tshiab tau pem qhov no yom. Nws kuj muaj li yom, lub kloov nws muaj koj nab Muab qhov no pawj yog 25 diam moj no pawj nab kaj na, muaj li 10 nab kaj no yom, muaj ntau na. 10 nab kaj kom mus los mus pawj. Yog xawj diam pawj raug no ces kuj laib thiab, pawj tsis raug ces kuj laib lwm yam na. Yog pawj raug ces kuj muaj laib, cov nab kaj yog laib li ntawm 10 qhov, 10 cov nab kaj na. Xws li yog ntawm no na, cov nab kaj no, cov saib ntawm no yom. Tab sis mas qhov no lawv tso no ces kuv tso nej saib na, muaj 10 li, qhov no cov ntawm tshuav thiab li 10 cov nab kaj na. Tsis laib, pawj tsis tham vab ces muab cov token los mus pauv li 16 token, 16 token li no na. Los pauv ces laib 16 ces laib ib qho nab kaj, 10 ces laib ib qho nab kaj na. Muaj txhua xim na, 15 no 10 mus na. Peb saib tib teb kas tshiab na, tshiab tib teb kas ntawm no na, tib teb kas ntaj na, twm phem txog txhua niam twm phem yog li ntawm 140 lub phem ces laib na. Ces laib tab ntaj no yom, laib tham vov kiag na. Tab sis xawb noj xwb yom, tig mas xav kom qhaub kom ces ne lawv tawm yom, tawm peb xwb thais no mas laib cov ntaj no twg ces yog xav twm daim moj yom, 140 daim moj ces laib kiag cov ntaj na. Tib teb kas xwb noj ces mus npaum no xwb na. Ok, tib teb kas xwb noj ces muaj npaum no yom, thiab dab tsi tib teb kas xwb thais ces muaj npaum no thiab na. Yog nej pab kom like kom tiv tas kuv thiab na. Peb mam sib ntsib dua lwm daim video na, nyob zoo tag nrho na.